Hey guys, welcome back to another vlog. Haino hai lamsogo norok nai chikon sa YouTube channel no kha khai norok kaham no tongnai hinwi. Tini ang phaimani karon wngkha ani lai thangjak SSC exam eba CHL exam no tei ang ri phaimani nokno kisa se explain share khaina muchungo. Hwnkhe norok thumbnail tei title o nugwi obviously sai mankha na. Hwnkhe tini nokno sai kharnai je riya rok no si do, je rijak rok hwnkhe to borok obviously sai manjak, borok to paibo phangkha exam. Je rwna hinwi tongnai rok borok experience sai maya rokno hwnkhe sana muchungo eba taklai bosor kwtal wngnai rokno general intelligence, reasoning, general knowledge tei kaisa quantitative aptitude tei kaisa English grammar. O charta syllabus tongo, hwnkhe ani thangnai o Khoyarpur, Bujwknogor o ani exam center o jaga o SSC conduct khaio, aroni experience sanai. Norok tam tam twlangwi thangna nang nokni kagoj rok, nokni document rok. Swkang puila thang hwnkhe norok tam khaina nang o jaga o. Buini swkang thani phiya, je saimaya rok hwnkhe thangwi nai. Norok shoe juta kai thang hwnkhe shoe juta ka phano norok moja allowed khaijak glak. Bel kanwi ta thani, smart watch, metal manwi jinis phano ta twlangdi, bwrwi rok bo haino same to same. Nokni khunju kanjaknai, totra kanjaknai, yago kanjaknai twlangwi ta thani, o jaga khulugwi twlangdi, hwnkhe bag kaisa twlangwi thani. Hwnkhe o jaga document hwnkha hwnkhe nini first of all admit card nangnai, admit card nangmani pore nokni phano wngkha PAN card, Aadhaar card eba 10 ni marksheet phano wngkha, admit phano wngkha, nini date of birth naina bagwi amo twlangwi thani, amo twlangwi thangkhe norok ma achuk glak, exam ma rw glak eba norokno sitokjak glak. Hwnkhe tei kaisa kok photo nangya, photo da twlangni photo nangya ta khe. Puila norok aro sogwi mani pore, nokni lab number tongo do, swijak roll number tongo, thejak tongo wall o, aro nai habwi thani. Hwnkhe kagoj kaisa twlangwi thani admit card, nokni admit card ni, admit card tei PAN card khe PAN card logi o twlangwi tei Aadhaar card khe Aadhaar card twlangwi thani check khaina nokno verified khai rwnai, verified khaimani pore norok borokno check khainai, check khaimano swngnai nini lab number bwswk hwnwi. Nwng puila o lab number nai thangjak, lab number sai kha, bwswk lab number ani. Hwnkhe borok sai rwnai, o lab o thani, yang twi thani eba yang twi thani hinwi je bongni o jaga o conduct khaimani room number o borokno sai rohor anw, ta uanadi. Phiya ani experience o khe tamo khe ani bebak document verification wng paibaikha. Wngwi paimani pore ani lab number 1 ang to roll number bo nai thangjak ba. Bongno sai habwi thangkha ani lab number o, lab number habwi thangmani pore omo swk khe ma bachakha, nervous feel phai thangkha. Yakung yak ruwai baikha. Omo swk khe bongni samung delay twrwk twrwk khlai. Last o khe wngya rok se wngwi thango. Pura exam chengtwi chengtwi wngkha, aphuru bo se bongni document verification phai kha eba system number achuknani bagwi bongni attendance ni required khaimaya kho. Ani hwnkhe to morning shift, morning shift 8:30 o entry time tei 9:30 o closing time. Hwnkhe closing time wngmani pore chwng to jotono habwi thangbai khe, amoni pore se chwng ma habya kho, chwngno chini face recognition khainai, chini attendance ni bagwi borok namani ekdom khe experience feedback ang hamya no ma saisinai hamjaya ba. Hwnkhe amo paimani pore se exam paiya khe, paibaikhe amoni pore taisa exit nokhorni pore taisa borok exam rwmani successful ni bagwi attendance na phiro taisa nokno haino hai admit card, PAN card nawi nai nokno exit ni bagwi nokno taisa face recognition khai phano attendance ni bagwi aro bo rwbaimani pore haino taisa 40-50 minutes ma tongphio. Omo se khe delay sai lab kwrwi. Tal rwnai rok dari dakti thangwi nai line bachai di, line bachamani pore nokni roll number nainai, lab number nainai, dari dakti thangdi. Moja rok kaisa thani, belt langwi ta thani, smart watch rok kuno moson khe thana nangya, sadharan bhabe thani exam clear khai phaidi. Experience hamya hwnkhe do hamya hinwi ma sao, kaham no toro kaham hinwi ma sanai. Phiya experience hamya jago ekdom Frontier Education ah jaga je exam dati thangwi rwi phaidi, norok dati dati thangwi bachai di tei nokni nangmani document twlangdi, photo nangya. Nogo thani tei saphiro. Tabuk ang Khumulwng thangnai tongo, manwi khe sokpaijak, tamo sokpainai phikhe nai tongdi norok, twrwk twrwk thang tongo ang bo. Khumulwngo sokpaikha tabuk thangnai khe saichung bai camera tisai manliya gam kha se. Comrade. Oh, comrade. Nang master kaham khe da phwrwng nang na? Sakha de. coaching o phaijak, coaching oro phwrwngwi tongo borok tuition. Nin sir maths jama nagina. Thani khaide hai. Maths. Master kaham no bo. Okay guys. Ang ani samung to paikha, hostel o habwi phaikha. Dol bai malai tabuk hwnkhe Monphuto kisa thang phaigina. Monphuto tei khoroksa dol tongo. Kaisa pets nailaigina, dog sei bwsa, cross dan dol paina pho cycle drive khai tongo bo hwnkhe Mister Coaching Master. Thangwi tangno phirok lai phinai jak. Coaching o habwi phaikha, samung paikha ba. Tabuk habwi nai, kaisa kiphilwi phailai phinai, nai phailai gina. Ah jaga tei kaisa khoroksa tongo agi, college o malaimani dol no. Tabuk no PhD rok khai tongmani kheno o. Thangwi malaiya balok khai, kaisa reunion khlai gina se. Malaiya balok khai. See you in the Montfort. Degree college, Khumulwng ni. Thamsa pori sai khna rwna o jaga. Ni kadon. Sungter de. Bini duglam rok kagwi khenjaknai se. Or sungse dara. Phainai to. Hello guys. Hi guys, big fan, big fan. I'm taking this one, okay? This one. Bungda. Cross da bai. Sabai cross khaisa. Australia bai German rok bai. Kahama kahama belasa. Hello guys, big fan, big fan. Kamu na bungma. War no bai. Ase bai. Cross. Cross. German Shepherd. L. L, come here. L. Stand up. Okay, Belly. Belly. Taking that one, okay? Belly. L. Oh, L. You are your take. Yeah, okay. But run, care needed. Millie. Care. Care needed. What care? What? How many months? How many months? 3 months. Then they started eating food. Stand up. Tam ram kha sabai bo. Tang cheng sabo. 1 year ni bagwi. Buino mai kisa ri reke, oh, mai reke kisa sawi. Kaka char di. Chicken char di. Tok bu, tok bu pai, tok bu bu. Todra pai kan 20 taka rok na. Tongma bole. Bokhorok rok, tok bokhorok rok. Ulo khe booking mangsi. Tak lai kha. Ang to sajak advance. Advance ako twi. Kwbangma advance, advance kwbangma. Uskang, uskang, uskang khai. Borok khai se. Bwswk phalo bai? Bwswk phal? Ri ta bo je, na khe bo tar pita packet ta. Doksina, doksina khoksa. Ha? Online se. Doksina khoksa ri kwlang hwno tam hinai di. Monthly, at least 6 to 7000. Nairimang no. Nairimang da? Tao borok tam simple mai chao na mai. Oi, ram khata. Ram ma boi nairik. Mai soyabin tau kubu rusa nale. Hey, tam juta wala sanarok. Public ni ele bo. El. Kam. Bini ento masa korma kha tona na cycle kare yang yang berai re. Kokor bai tang na bai bana. Logic, logic, lion, lion. Dolo bai malai nang thangma se, twi phailai kha mang nai sing. Rilaina hwnwi. Kotor kotor ma khailai sinai. Abo mo nogo twlang lainani, tak to khumulwng ko. Tak nogo ma thang lai sinai. Tak khe dolongni rent no sok paijak. Ma twlang lainai ta, rina hwnwi twi phaikha ma rilai sinai.